Seán Ó Ceallaigh is ainm dom, ó Gael Linn, agus tá mé anseo le haghaidh Féile Coirm Gael Linn 2019. Beidh 2 lá anseo againn in Amharclann na Cathrach i nGaillimh. An leagan amach a bheas ar an lá ná go mbeidh 8 gcinn de scoileanna ar siúl anseo inniu. Beidh siad uilig ag déanamh seó scoile, an chuid is mó acu is dráma nó ceoldráma a dhéanann siad. Tá an fear grinn Giggles againn, so bíonn Giggles amuigh ag pleidhcíocht leis na páistí. An léirmheastóir atá againn inniu ná Mairéad Ní Ghallchóir. Ach an rud is iontaí ná nach bhfuil aon chomórtas i gceist, bíodh is go mbronnann muid gradaim ar ghnéithe des na seóanna a sheasann amach a bhíonn ar ardchaighdeán. Bhuel, sé an sprioc is mó atá againn ná an ardán a thabhairt do na páistí agus nuair nach bhfuil comórtas i gceist go bhfuil siad in ann spraoi a bhaint as drámaíocht nó ceoldráma nó scoraíocht, pé rud is mian leo, pé tallann atá sa scoil a chur ar an ardán agus spraoi a bhaint as agus é sin ar fad déanta trí Ghaeilge dar ndóigh.